المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام وعلى جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا لمصنف هذا الكتاب شيء لله، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini kembali kita bisa hadir di majlis yang insya Allah diberkahi oleh Allah Ta'ala ini. Kita hadir dalam majlis yang insya Allah rutin kita gawi setiap malam Jumat. Dan ketika kita manggawi amaliyah ini, amaliyah ngarannya nih, ketika kita duduk, kita membentuk satu majlis, satu jamaah, kita membaca ayat-ayat suci Al-Quran, kita membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka di tempat seperti ini diturunkan oleh Allah Ta'ala keberkahan. Dan mudah-mudahan perkumpulan kita atau jamaah kita yang seperti ini, ini menjadi penahan dari bala dan bencana yang akan terjadi. Salawat serta salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat serta para pengikut-pengikut beliau. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعني به وبعلومه في الدارين، آمين. Semalam pada pertemuan yang telah lalu kita sudah membicarakan tentang keluarnya bangsa Ya'juj dan Ma'juj. Dikisahakan ketika bangsa Ya'juj dan Ma'juj ini keluar, maka sangat banyak terjadi kerusakan-kerusakan. Apabila inya singgah di suatu danau, diminumnya banyu, banyu habis. Apabila inya singgah di kabun manusia, kabun habis dimakannya. Bahkan manusia pun kada wani batamuan lawan Ya'juj dan Ma'juj karena bahaya banar. Ya'juj Ma'juj ini ganas. Manusia pun bisa dimakannya. Jangankan lawan orang lain, sesama inya pun inya bahaharatan bakalahian. Kadada istilah damai. Dalam keadaan adanya bangsa Ya'juj dan Ma'juj ini, Nabi Isa, kan dikisahakan samalam Nabi Isa nih, imbah hanyar mamati Dajjal, beberapa waktu kemudian datang Ya'juj dan Ma'juj. Dalam keadaan seperti ini, maka Nabi Isa besimpan di belakang Gunung Tur ngarannya lawan tentara-tentara sidin. Gunung Tur ini dijadiakan sebagai benteng pertahanan. Manusia kada kawa selamat dari Dajjal ini nih, kecuali kalau inya besimpan di benteng-benteng. Nah, dalam keadaan yang luar biasa ini, kemudian Nabi Isa ini, jangankan buhan kita, Nabi Isa, tentara-tentaranya itu kan orang pilihan sudah, kada hakun berhadapan lawan Ya'juj dan Ma'juj karena luar biasanya ganasnya. Inggih. Dalam keadaan seperti ini, kacau balau dunia ini nih, maka Nabi Isa lawan tentara-tentara sidin berdoa lawan Allah Ta'ala, minta pertolongan kepada Allah Ta'ala supaya Ya'juj dan Ma'juj ini jangan merajalela di muka bumi. Doa Nabi Isa lawan tentara-tentara sidin dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Kemudian Allah Ta'ala mautus lawan binatang sejenis hulat. Kita kada tahu hulatnya kaya apa, karena ada hulatnya ini di daerah Makkah. Yang biasanya hulat ini ada di hidung unta. Inggih, hulat yang ini kemudian masuklah inya ka muntung Ya'juj Ma'juj, masuk ke dalam hidung, kemudian di dalam hidung itu ulat tadi manyangat lawan buhan tantara Ya'juj Ma'juj tuh. Imbah disangatnya sampai diriwayatakan habis sabarataan. Matian sabarataan Ya'juj dan Ma'juj, sampai-sampai balingkang haja ngalih. Nang dalam satu wilayah tertentu tuh. Inya Ya'juj dan Ma'juj ini di mana inya baandak waktu inya ada tuh? Di lembah kah, di gunung kah, di rumahnya kah, di mana kah? Disangat oleh nang sejenis hulat tadi, mati. Jadi di mana-mana tuh ada bangkainya. Dalam keadaan bangkai nang banyak berserakan nang kaya ini, Nabi Isa pun kabingungan lawan tentara sidin kaya apa cara mambuangi. Badoa pulang lawan Allah Ta'ala. Maka Allah Ta'ala kemudian mautus pulang sajenis burung nang ganal. Burungnya kaya leher unta jar riwayatnya. Inggih, ganal tuh. Imbah itu burung ini nang maambil, bilanya anu disimbatnya manusia tadi, anu tadi Ya'juj Ma'juj tuh, disimbatnya dibawanya ke suatu tempat nang kada tahu kita di mana andakannya. Di situ dibuangnya. Nah, banyak nang diambil oleh burung, kemudian di situ kan banyak lagi sisa-sisanya nang rigat-rigatnya nih, bakas-bakasnya macam-macam tuh. Maka pada ketika itu bau buruk nih luar biasa, bebau jua. Inggih. Maka kemudian Allah manurunakan hujan nang sangat lebat. Imbah hujan sangat lebat, maka bersihlah pulang keadaan bumi kita ini. Bersih, kadada apa-apa lagi. Nah, imbah Ya'juj dan Ma'juj ini apa, habis bersih bumi sudah, maka pada ketika itu Allah Ta'ala berfirman pulang lawan bumi supaya bumi ini nih jangan lagi ada huru-hara, supaya bumi ini diberkahi oleh Allah Ta'ala. Diberakati berataan bumi tadi tuh. Maka imbah diperintahkan Allah Ta'ala supaya bumi menjadi subur, maka diriwayatakan bumi ini pun menjadi subur. Ini tanang, damai, tanam-tanaman tumbuh, kemudian manusia-manusia nih nah, manusia-manusia kalau ada satu keputusan sepakat. Kadada lagi bahualan-bahualan kaya kita wayah ini nih. Kita nih kan masih kacau nih. Ada satu masalah, buhan profesornya banyak banar. Bapandapat ini, bapandapat itu. Hujung-hujungnya masalahnya kada pacah, hualnya iya. Karena kebanyakan nang pintar saat ini nih. Nah, zaman Nabi Isa kaina, imbah sudah diberkahi itu sabarataan, bilanya ada satu pendapat itu disepakati sabarataan. Dalam keadaan kemakmuran nang kaya ini nih, bahkan buah, sabigi buah itu kena banyak, buahnya kada berapa kali lipat kaya kita buah wayah ini. Tanaman-tanamannya subur, buah-buahnya baik. Kemudian binatang-binatang tuh nah, diriwayatakan binatang-binatang kena kaya singa lawan apa, lawan kambing leh, itu makanannya itu kena bakawan. Seolah-olah kaya singa ni menjadi penjaga lawan buhan kambing tuh, saking damainya, luar biasanya makmurnya tuh. Bahkan singa itu diriwayatakan kananakan manyurung tangan ka dalam muntung singa kada dimakannya. Kadada saling mengganggu. Ini nih luar biasanya, tapi itu prosesnya panjang. Inya kina mulai Dajjal, mulai Ya'juj dan Ma'juj, itu tuh huru-haranya luar biasa. Huru-haranya luar biasa. Kadada nang damainya, kadada saling percaya, kadada ini dan macam-macam fitnah ini dan itu macam-macam. Bahkan waktu Dajjal itu kan semalam sudah kita kisahkan, yang seolah-olah surga padahal neraka. Yang seolah-olah neraka padahal surga. Lapah. Lapah banar waktu itu tuh. Nah, imbah peristiwa Ya'juj dan Ma'juj habis, sudah matian Ya'juj Ma'juj. Nah, setelah itu bersih pulang bumi, itu terjadi kemakmuran yang luar biasa. Ini nih. Jadi ujar diriwayatakan jua, zaman nang kemakmuran itu pabila? Kina ada riwayat, ada ulama nang manyambat zaman makmur kaina jar zaman Imam Al-Mahdi. Ada jua ulama nang manyambat zaman kemakmuran itu zaman Nabi Isa. Nang mana nang bujur? Sakalinya bujur kaduduanya. Kanapa jadi bujur kaduduanya? Nabi Isa turun ka langit pada masa Imam Mahdi. Jadi itu Imam apa Nabi Isa nih mambila lawan Imam Mahdi. Cuma siapa nang tadahulu? Nang tadahulu ada di bumi ini Imam Mahdi. Ketika Imam Mahdi sudah mulai berperang, Nabi apa Imam Mahdi sudah mulai tapadesak, minta tolong lawan Allah Ta'ala, ini supaya apa caranya supaya kawa mengalahkan Dajjal? Allah Ta'ala menurunakan Nabi Isa. Nah, kaina pulang sebaliknya, setelah Imam Mahdi wafat, Nabi Isa nang betinggal. Ya kada tapi imbah kada. Datangnya tadahulu Nabi apa tadahulu Imam Mahdi. Buliknya kaina tadahulu Imam Mahdi. Nabi Isa kaina nang betahan pulang. Nah. Diriwayatakan bahwa Nabi Isa alaihi salam akan hidup setelah wafatnya Imam Mahdi itu selama lebih kurang 30 tahun. Inya Nabi Isa turun ke bumi ini 40 tahun. Inggih. Jadi imbah apa wafatnya Imam Mahdi, Nabi Isa masih bertahan selama 30 tahun. Diriwayatakan bahwa Nabi Isa alaihi salam akan kawin kaina di penghujungnya Nabi Isa tuh. Kan selama ini Nabi Isa ini bujang nih. Umur sekitar 32 tahun Nabi Isa handak dibunuh oleh kaum sidin, kemudian diangkat oleh Allah Ta'ala ke langit. Nah, kaina turun pulang zaman Imam Mahdi. Nah, kaina Nabi Isa ini akan kawin dengan seorang perempuan dari keturunan kabilah Juzam. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ada menerima tamu dari apa suku Juzam, Rasulullah bersabda, ujar Rasulullah, "Selamat datang kaum Nabi Syu'aib, bapak mertuanya Nabi Musa. Sesungguhnya tidak berlaku kiamat sehingga Nabi Isa alaihissalam akan kawin dengan keturunan kamu dan akan lahirlah anaknya pula." Jadi Nabi Isa kaina beranak. Kalau pang kada bujang sampai wafat kada. Turun, kawin, imbah itu beranak. Nabi Isa tuh. Nah, pada masa itu masa damai-damainya. Sampai-sampai karena luar biasa damainya, Nabi Isa memutus apa nih, memerintahkan supaya kadada lagi hukum zakat. Kenapa? Karena kadada seikung-ikung pun nang kawa dijakati, sabarataan makmur. Ada nang bilang, apa ada orang handak maatar jakat sebelum diputusakan hukum kada wajib lagi bajakat tuh. Imbah diatar urang kanu seseorang, nah tarimakan jakatku jar. Ujar urang nang dijurungi tadi, "Uma jar, jakanya samalam ikam menjurung aku masih perlu, hari ini aku kada perlu lagi." Nah, saking makmurnya tuh. Maka Nabi Isa pada waktu itu memutusakan bahwa jakat kadada lagi. Nah, ini nih. Peristiwa perkawinan Nabi Isa alaihissalam ini ialah pada tahun yang ke-21 setelah beliau turun ke muka bumi ini. Jadi umur beliau setelah kawin ini masih tinggal lagi 19 tahun. Umur sidin 31 tahun sudah kawin. Sidin badiam di dunia 40 tahun. 31. Ada yang Sembilan. Belum, belum. 19 tahun sidin apa sisa umur imbah kawin. Keseluruhan masa hidupnya Nabi Isa alaihissalam setelah beliau turun nanti ialah 40 tahun. Ya, 21 lawan 19. Jadi sidin kawin umur 21 berarti nih. Yalah. Oh, masa sidin, mohon maaf, masa sidin di dunia. Masa sidin di dunia setelah turun dari langit 40 tahun. Setelah 21 tahun sidin di dunia, nang sidin setelah turun dari langit tuh. Kada umur sidin keseluruhan mulai lagi lahir, kada. Inggih, turun langit, diturunakan kedua, nang keduanya kaina. Inggih. Nah, umur sidin 40 tahun badiam di muka bumi, umur ketika masa 21 tahun sudah sidin kawin. Sisanya lagi sidin imbah kawin tadi adalah 19 tahun. Nah, masa-masa itu tuh nang luar biasa makmurnya tuh. Setelah cukup 40 tahun dari masa turunnya Nabi Isa alaihissalam, beliau akan meninggal dunia di Madinah dan dikuburkan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau adalah orang yang keempat di Al-Hijrah Asy-Syarifah, kamar yang mulia. Pertama Rasulullah, kedua Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, dan yang ketiga Sayyidina Umar Al-Khattab, dan yang keempat insya Allah Nabi Isa alaihissalam. Ada kuburan tuh betatai lawan Rasulullah. Cuma ada jua nang menyambat di situ kena kuburan Imam Al-Mahdi. Nah, kita nih kada tahu. Cuma riwayatnya ada nang menyatakan Nabi Isa, di situ ada nang menyatakan Imam Mahdi. Siapa nang kainanya, itu kenyataannya kaina. Setelah Nabi Isa alaihissalam meninggal dunia, kepemimpinan dunia Islam akan diteruskan untuk sementara waktu oleh seorang khalifah yang bergelar Al-Muq'ad, yang berasal dari Bani Tamim. Apabila Al-Muq'ad meninggal dunia, maka 3 tahun kemudian Al-Quran pun akan diangkat. Ini bermakna kiamat sudah hampir sangat tiba. Nah, jadi kaina imbah meninggal Nabi Isa, ada pulang seorang khalifah. Imbah itu, 3 tahun masa khalifah ini, Al-Quran kaina diangkat. Kayak apa cara, maksudnya diangkat itu, kaina Al-Quran tuh ada kulitnya di muka, betulisan Al-Quran, tapi di dalamnya sudah kadada lagi. Isinya kertas putih. Handak membaca kaina inya imbah Nabi Isa turun, itu banyak orang-orang pulang nang mendurhakai Allah Ta'ala. Imbah Nabi Isa wafat. Nah, orang dahulu jadi Quran ada model kaini nah hukum-hukumnya. Pas handak kembali pulang mempelajari Al-Quran, sekalinya Al-Quran kadada lagi, sudah diangkat oleh Allah Ta'ala. Kadada lagi terlihat tulisannya. Nah, kita kada tahu kayak apa maksudnya Al-Quran tuh sampai kadada tulisannya tuh, apakah kayak wayah ini? Wayah ini kan orang membaca Quran, membaca kitab, membaca Yasin aja di HP, di HP aja lagi. Apakah gin aplikasinya nang hilang? Apakah apa ngarannya, filenya nang hilang, kita kada tahu. Kalau wayah ini kan kita masih berkitab-kitab kayak ini nih. Karena kan karena sudah canggih kayak wayah ini, sedikit buka Qurannya. Di HP itu sebagian Quran ada. Kan halus gitu, kena handak aplikasi nang lain ada. Apakah kena kayak itu jua Al-Quran gitu tulisannya? Sekalinya pas dibuka kadada, kosong. Mau? Inggih, apakah nang kayak itu atau kayak apa, kita kada mengerti. Cuma yang jelas Al-Quran pasti kena diangkat oleh Allah Ta'ala. Nyan diangkat Al-Quran, tulisannya hilang. Kemudian kena Ka'bah tuh pasti diangkat. Kada lagi jua. Nah, kalau ulama-ulama sudah pasti makin ke hujung, makin saikung diangkat, saikung diangkat, sampai hilang ilmu, sampai kadada lagi. Nah, kita terusakan sedikit lagi lah, habisakan lah. Inggih. Ada suatu perkara yang baik kita sebutkan di sini, yaitu kalau kita merujuk kepada keseluruhan hadis-hadis yang disebutkan berkenaan dengan turunnya Nabi Isa alaihissalam sehingga beliau wafat, maka nampaknya segala kejadian ini hanya berlaku di sekitar Asia Barat saja. Tidak lebih dari itu. Jadi negara-negara lain boleh jadi masih dihuni oleh orang-orang kafir, kecualilah kalau Nabi Isa alaihissalam akan sampai ke mana-mana negara, maka penghuni negara itu sama ada akan terus masuk Islam ataupun mereka akan mati karena mencium angin pernapasan Nabi Isa alaihissalam, di mana angin napas beliau akan sampai sejauh mata beliau dapat memandang. Jadi maksudnya kaya ini. Nang diriwayatakan oleh Rasulullah itu sekitar Timur Tengah tuh aja, Asia Barat. Apakah kena di Indonesia ada jua Ya'juj Ma'juj sampaikah ke sini? Kita kada tahu. Maksudnya di sini nih. Inggih. Apakah kena Nabi Isa sampai jua ke Indonesia? Kita kada tahu. Karena diriwayatakan dalam riwayat-riwayat Rasulullah bahwa Nabi Isa tuh sekitar di situ aja berputar-putarnya. Cuma apakah kena selama 40 tahun tuh sidin berjalan ke dunia-dunia lain? Kita kada tahu. Nah, kalau Dajjal pasti sampai ke kita. Kalau Dajjal pasti. Karena diriwayatakan banyak riwayat-riwayatnya. Tapi kalau Nabi Isa, jar sidin kada tahu. Inggih, nah. Kalau misalnya Nabi Isa kada sampai, tapi Dajjal sampai, ini bahaya makinnya. Bahaya makinnya, kenapa? Kada ada lagi nang menurusakan lawan kita. Inggih, itu tuh. Inggih, jadi mungkin itu dulu yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya gasan kita seberataan. Kemudian selanjutnya kita akan membicarakan tentang matahari akan terbit dari tempat tenggelamnya. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha. حضرة النبي المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام وعلى جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا لمصنف هذا الكتاب شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد.